Iyanu. Kékeré. Bẹ́ẹ̀ni kékeré. Iyanu. Ọ̀bàbá. Iyanu. Ọ̀bàbá. Kí ló wà lọ́wọ́ ẹ̀? Kí leléyìí lọ́wọ́ ẹ̀ o? Ewédú. Ewédú. Níbo là ń lọ? Àwọn sí ní ìyá àgbà. À ń lọ sílé ìyá àgbà. Bẹ́ẹ̀ni. Ó fẹ́ lọ fún ọ léwédú. Bẹ́ẹ̀ni. Bẹ́ẹ̀ni. Ó yá jẹ́ ká lọ fún ọ léwédú. Ó yá já lọ sọ́dọ̀ ìyá àgbà. Ó yá má bọ̀. Ó yá kí màmá. Kí màmá. Kí màmá. Ṣé o máa kí màmá nìyẹn? Our celebrity, Nigeria celebrity. Ó ní kí wọn, ó yá kí wọn. Ó kú gbogbo ẹ̀. Ó yá kúnlẹ̀ kó kí màmá. Ó Ewédú wá fún mi, ó yá kúnlẹ̀ kí mi o. Kí màmá. Kúnlẹ̀ kí mi o. Ẹ kúrò wẹ́. Ọmọ mi kúrò ọ̀lẹ́ o. Kúrò ọ̀lẹ́ o. Kí ló mú wá fún màmá? Òun bọ́ bàtà. Kí ló mú wá fún mi? Kí ló mú wá fún màmá? Ewédú. Ewédú. Bàbá máa fi ṣe bẹ̀ máa ṣe.